saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua silĩlĩkĩte mwendonĩ wa saa 3:30 ũmũnthĩ twĩ wa thanthatũ, matukũ nĩ 3 mwai wa mbee, mwakanĩ wa 2026. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti. Ũũ nĩ vilingi wa maũvoo na nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Sharon Ndinda, ũla ũkwĩthĩwa akĩũnengelelya ũvilingi kwa nzĩa ya meko. Mbee nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa ũvilingi. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Rigathi Gachagua kũtetea Uhuru Kenyatta ayasya kana nĩwamũtetheeisye Raila mũno ũsakũaninĩ mũvĩtu. Seneta Maanzo kũvũthĩĩsya ndeto sya Ruto sya kũalyũla Kenya yĩkale Singapore. Ũtalo wa ala maaisye mathayũ moo mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Konza kũvikĩa andũ nyanya. Na amũika kũkũlw'a maũngame kwa vamwe maalyũle ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Vilingi wa maũvoo. We nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa seneta wa Ilovi Edwin Sifuna kana kĩla ngalĩko Akenya measya Mũsumbĩ Ruto nĩ one term? Tũtũmĩa ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye. Twĩlika nthĩnĩ wa vilingi. Ndongoi ya kyama kya DCP Rigathi Gachagua nĩwamũtetea ũla ũnaĩ mũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya Uhuru Kenyatta kumana na maũneeni amwe ma atongoi ma kyama kya ODM. Ayasya kana thĩna wa ODM nĩ President Ruto ĩndĩ ti Uhuru Kenyatta na nĩwaĩlĩte kũnewa ndaĩa. Aineena kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinya wa mũmbunge wa Embakasi ya ĩũlũ James Gakuya, Gachagua nĩwaumbũla kana ODM nĩ nthoosye na nĩkyo kĩtumi vethĩĩtwe na mũaanĩko kyamanĩ kĩĩ, aikũlya mũandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna ethĩwe e metho mũno. Sifuna nake aineena nĩwasya kana ndaĩlĩte kũsakũĩwa anyanyae make nĩ mũndũ o na ũmwe, aithingĩlĩla kana kw'onthe kũla ũvikĩte ene nthĩ measya President Ruto nĩ one term. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Aineenea mathikonĩ ma inyia wa mũmbunge wa Embakasi North James Gakuya kũya Murang'a, mũnini wa president wa tene Rigathi Gachagua nĩwoneka aimũtetea president ũthyũ mweũ ya Uhuru Kenyatta kumana na kaũ wa ũteti ũla imwe sya ndongoi sya ODM inonekie iyelekelya kwake, vala yu wamatavya kana thĩna wa ODM ti Uhuru, ĩndĩ nĩ President Ruto, kwoou Kenyatta anewe ndaĩa. Gachagua ĩngĩ nĩwaumbũla kana kyama kya ODM nĩ kĩthoosye na nĩkyo woona ve na kaũ wa mũaanĩko, vala wenda mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ Edwin Sifuna, ũla ĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ, methe me metho mũno. Watu ya Homa Bay, watu ya Migori, watu ya Kisumu, watu 7,000 hawakuenda kupiga kura, mkashindwa na kura 200,000. Angepita namna gani watu wakiwa nyumbani? Raila Odinga lost by 200,000 votes. Voters in Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, 700,000 did not turn out to vote. Angepitia wapi? How do you blame Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta actually did the unthinkable. The people of this region have never voted for Raila Odinga. How he persuaded a million people to vote for him is a miracle. Wamheshimu Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta hapana kĩhĩ ya rika yao. Matindage makĩmũruma. O mũndũ, ĩĩ. Wewe William Ruto ulituambia Uhuru Kenyatta ndio shida ya Kenya. Uhuru alikuondokea, sasa umeharibu Kenya. Why are you sending young boys to abuse Uhuru Kenyatta? So hao watu ya ODM, shida yenu sio Uhuru Kenyatta, Sifuna. Shida yenu ni Kasongo. Hiyo chama amenunua. Junet na Wanga wamechukua deposit. Sasa, na hiyo chama imeenda Sifuna. And let me tell you, my brother, hiyo chama Kasongo atakufukuza. Atakufukuza. Because huwa anasema one term na yeye anataka kurudi. Akishanunua hiyo chama, atoe pesa. Siku ya delegates conference, atahonga kila mtu. Mimi nilidhani hawezi kunitoa. Maseneta walipewa kila mtu 10 million. Ĩngĩ Gachagua nĩwaweta kana ta ngwatanĩo ya ũlei nĩmakwatene vyũ kĩla kĩvo kĩla kyama kĩ ngwatanĩonĩ ĩĩ kĩamba kwĩthoosya kũla kwĩ mwene nthĩ. Na tũivikĩĩa ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte nĩw'o maketha maitangaasa mũkitĩi ũmwe woo ũla ũketha aithi ũsindana na President Ruto, ĩndĩ maeke ũkalaatwa kũtangaasa oyu nũndũ nĩmesĩ siasa sya ũla meũsindana nake. Tunangoja tu kiongozi. Wacha tuunde chama mwaka huu ya 2026. Uchaguzi ikibaki pale siku chache, ndio tutatoa mtu moja. Na pia tunataka tungoje hii akina Sifuna, si wanakuja? Kwani mnataka tuharakishe? Si tuwangoje wakuje? Tena kuna watu wengine, ma PS, ma minister, watu ya Kasongo wananitafuta usiku na giza, wanasema, so ngojeni, relax. There is no problem at all. All I want to tell you is that there is a commitment. Kutakuwa na candidate mumo, na hapa mlima tutapiga kura moja. One vote presidential. Last time tumegawa 1.1 kwa Raila, 3.8 kwa Ruto. Hii yetu yote tunapiga kikapu moja. Na kama tutasikizana ni Rigathi Gachagua, mtoto ya Mau Mau. Kura yote ya mlima itaenda kwa nani? Tukisikizana is our cousin Kalonzo Musyoka. Kura yetu yote ya mlima itaenda wapi? Tukisikizana is our other cousin Fred Matiang'i. Kura yetu yote itaenda wapi? Tukisikizana ni George Natembeya. Kura yetu itaenda wapi? Hata hii mzee anaitwa Oburu nimesikia anataka. Si amesema anataka? Sasa, Bwana Sifuna, ambia hiyo mzee akuje aongee na sisi. Tukisikizana ni mzee Oburu, kura yetu yote itaenda wapi? Ile mtu hawezi pata kura yetu hata moja ni Kasongo. Hii kura yetu yote ni ya kufukuza Kasongo. Kavindanĩ kau nake, Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna, ũla nĩwe mũandĩki wa kyama kya ODM, nĩwaweta kana ndaĩlĩte ũsakũĩwa anyanya make nĩ mũndũ ayonany'a ndalili sya kwĩtha atonya kũkwatana na ũlei o mĩtũkĩ, vala waweta we vala vonthe ũkũtembeela, eew'a ene nthĩ aingĩ maiweta nĩ one term. Sitakubali mtu anichagulie marafiki zangu. Sitakubali mtu anichagulie maadui wangu. We kama uko na shida na Methu kwa sababu huwa hanyoi, hiyo ni yako. Mheshimiwa Methu, mimi Disemba nilikuwa nyumbani, nimeenda kuona wazazi. Kule Western ni one term. Sasa, unajua nyinyi huwa mnaringa ati nyinyi ndio wenye one term. Nataka kuwaambia kama katibu mkuu wa chama cha ODM, maeneo yote ambayo yalikuwa yanaunga baba Raila Amolo Odinga yamechoka na Kasongo. Wote wamechoka na Kasongo. Nimeingia hapa, nilikuja mapema kidogo, nikapata fursa kukutana na watu wanachuna majani chai hapa. Wananiambia vile Makasongo ameingililia mambo ya majani chai hapa mpaka ameharibu soko ya majani chai. Soko ile mlikuwa mnapeleka Sudan kwa sababu ya hii vitu yake imeharibika. Hakuna. Joseph Kitheka ngilivoti ya Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Seneta wa kaunti ya Makueni Daniel Mwanzo nĩwaendeea kũvũthĩĩsya ũneeni wa President William Ruto wa kũvĩndũa nthĩ ya Kenya kwĩkala nthĩ ya Singapore. Aiweta kana President Ruto aĩlĩte kũthũkũma mwene nthĩ kwa kĩthito kĩnene ate kwĩkũna kĩthũi ũndũ ũkwaĩlya nthĩ ya Kenya. Aineena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩsionĩ kya Kĩvani kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti kauntinĩ ya Makueni, Mwanzo o na wĩ o vo nĩwakũlya amũika kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura kwa wingĩ nĩ kenda kwĩka mawalyũku nthĩnĩ wa ũtongoi wa nthĩ ya Kenya. Mũlei Mũlingi na maũvoo. Harambee! Mathiko aa ma Kĩvani, Kaiti Makueni nĩmo maseũvya kĩwanza kya imbya kya Seneta Mwanzo kũendeea kũvithwa na kũkosoa kĩla waweta ta ũteleva mũthũku wa nthĩ ya Kenya ungu wa ũtongoi wa President William Ruto. Kyambĩĩwe ta ũlũsani ũla wĩkumbũlĩte silikalĩ yake ndwĩsa kũnenga ũthĩ nthĩ ya Kenya kũvikĩa kĩwango kĩla Ruto wĩthĩĩtwe aisukumĩa kya nthĩ ya Kenya kũthi kĩwangonĩ kya nthĩ ya Singapore. Nĩvena vata yu mangavana manengwe mbesa. Na ethĩwa mangavana matiũnengwa mbesa, devolution nĩ mbalũku vyũ Kenya, na vai kĩndũ o na kĩmwe kĩendeea Kenya, eka kwasya nenga andũ kĩndũ kĩkwĩtwa Singapore. Yu Singapore, kũya kwĩtawa Singapore, nĩ taoni nthĩ, yaani nĩ kathĩ keana ke katĩ ka taoni. Na kĩndũ kya mbee kĩla meekie ku kwĩtawa Singapore, maumisye ũlũsani, weethĩa vatĩ vandũ vena ũlũsani, na ĩndĩ mambĩĩa kwaka nthĩ itũ. Nao vaa Kenya, mũlũsani ũla mũnene nĩ Ruto mwene. Na nĩkyo ũkwona maũndũ metie maema, nginya ũmũnthĩ ona mĩsaala ya athũkũmi ma silikalĩ ndaaĩva, na meteelete ũtwaa syana sukulu Monday. Kwoou ve na thĩna mũnene, nũndũ namo athũkũmi ma silikalĩ na andũ ala mathũkũmaa malea kũĩvwa, nao nĩmekũĩva ala mathũkũmĩte kwoo. Ĩĩ, wĩthĩa nthĩ ĩna thĩna, na mbesa nĩ mbove, na nthĩ nĩkwamĩte. Ũtee na ũlũsani, Maanzo wĩweta vakuvĩ kĩla sekta ya silikalĩ ya President William Ruto nĩkusya yĩvo ĩla ya kĩsomo vala kyumwa kĩmwe mbee wa kĩlungu kya mbee kya amanyĩw'a ma grade 10 kwambĩĩsya kwĩyonga na masukulu ala maneetiwe. Asyai aingĩ mena kĩĩo kya amanyĩw'a moo kwĩthwa mananengiwe masukulu ma kũasa na kĩwango kĩte kya maũsũngĩo ala amanyĩw'a moo manakwatie mĩtianinĩ ya grade 9. Tunajua kumekuwa na changamoto ya kuchukua wale wanaenda shule ya upili. Wametumia kompyuta yao, wakaharibu hiyo yote. Mtoto ambaye amepita vizuri sana kutoka hapa Makueni, badala ya kwenda Alliance, amewekwa shule ingine iko mbali sana, mahali hata fare ya kwenda huko hakuna, na ambayo si national school, na mtu alikuwa anafaa kwenda national school. Wamechanganya yote, wanasema hii wiki inafuata watachanganua. Watoe hiyo changamoto kwa wazazi na watoto. Hamna haja nchi ya Kenya na serikali ya Kenya kutesa watoto ambao hawana hatia kwa kutumia system bandia ya kuchukua watu shule. Inafaa ukipita vizuri, uende ile shule unafaa kwenda. Si unapita vizuri na unahangaishwa sababu wewe ni mtoto wa maskini. Vandũ va kũlũnga silikalĩ yake, Maanzo wĩweta President Ruto avĩndũĩte mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, kwĩtha agenda yake kĩndũ kĩla waweta ti kĩsiĩi kya kũmũvalũkya ũsakũaninĩ tũendete. Vaa eleka amũika kwĩtha savalĩnĩ kwĩsĩla kwĩyandĩkĩthya kwa wingĩ ta akũni ma kula. Badala ya kuendesha maendeleo nchi ya Kenya, kazi ya Ruto sasa imekuwa Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo amefanya hii, Kalonzo amefanya hii. Yeye halali akisema Kalonzo, Kalonzo. Kalonzo si mfisadi. Na si ati upinzani hauna agenda. Upinzani uko na agenda. Yule hana agenda ni Ruto mwenyewe, sababu alileta uongo mtupu. Hakuna chochote amefanyia nchi ya Kenya, pesa yote amevunja ya nchi ya Kenya, na ndio tunaomba vijana wachukue kitambulisho, kisha uchukue kadi ya kura, ndio tupeleke Ruto nyumbani asubuhi. Yeye ndio shida kubwa ya nchi ya Kenya, na yeye ndiye agenda kubwa ya upinzani wakiongozwa na Mheshimiwa Kalonzo. Serikali ya Ruto imekuwa kama ile ya Saulo. Ameua vijana wa Gen Z. Wengine ni watoto wachanga wako shule. Wamama wanalia. Hiyo machozi ya wamama wa Kenya itaosha Ruto kama mto mpaka baharini 2027. Na kuua watoto wa wenyewe ambao wako shule ni sawa na vile Saulo aliua makuhani na watoto yao. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Ruto na Saulo, na Mungu amemkataa. Hiyo ndio ukweli. Mungu amekataa Ruto apate habari, na hata akizunguka Western, akienda Ukambani, aende kwa Wajaluo, aende Coast, aende ODM, yote wananchi wamesema hakuna, ni one term. Mũtongoi TV kuma Kĩvani, Kaiti, Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ũtalo wa andũ ala matiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ya lelũ ĩla ĩkĩtĩkie lelũnĩ wa kuma Ilovi kũthi Mombasa ũtukũnĩ wa ĩyoo nũvikie andũ nyanya. Mbanga ĩĩ ĩkĩtĩkie ĩtina wa matatũ ĩmwe ya kambunĩ wa Naekana ĩla yĩendete Mombasa kũkongana kyongo kwa kyongo na mbasi ya kambunĩ wa Tamid na ĩla yumĩte Mombasa na kũaa andũ thanthatũ vau kwa vau, elĩ mayaĩsya mathayũ moo masivitalĩnĩ. Ala makwatie maũmĩsye nĩmaeleisye kana ũtwai mũthũku wa matatũ ya Naekana nĩw'o ũtumie mbanga ĩsu ĩkĩtĩka, na kethĩwa ti kũtwaa ngalĩ naĩ, mbanga ĩsu ndĩthĩwa ĩkĩtĩkie. Daniel Mungela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Nthĩnĩ wa mbanga ĩno ĩla ĩkonisye matatũ nini iikua akua 14 na mbasi ya Tamid ĩla yumĩte Mombasa, andũ nyanya yu nĩmo mawetete kũtiwa nĩ thayũ. O na wĩ o vo, andũ ala maendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Machakos Level 5 na ala makoniwe mbanganĩ ĩsu nĩmaelesya kana nĩvatonyeka mbanga ĩno ĩkethwa yumĩlile nũndũ wa mũtwaĩle mũthũku wa ngalĩ iikua akua 14. Nilikuwa natoka Nairobi nikielekea Mombasa. Nilikuwa nimeboard Nissan ya Naekana Sacco. On the way ili collide na basi ya Tamid. Dereva wetu naona ndio alifanya makosa juu alikuwa ameovertake. Hiyo gari ili collide head to head. Kuna watu kadhaa walikufa on the spot, wengine tuliponea. Tulikuwa na Nissan, kuna gari ilikuwa inatoka Mombasa, Tamid, ziligongana head collision. Mimi mara ya mwisho nilisikia mlipuko. After kusikia mlipuko, ndo nilishangaa nini inaendelea. Kutoka hapo, chenye niliona ya mwisho ni ambulance ikitubeba, ikituleta hapa Machakos. Mimi maumivu yangu yenye niko nayo ni kifua na mikono, hata mguu kutembea ni shida. Kuna wenye waliaga dunia hapo kwa hapo, na bado kuna wenye wako hospitali kama mimi, naendelea na kupata matibabu. Nake ovisaa mũnene ũla ũngamĩe sivitalĩ wa Machakos Level 5, Doctor Daniel Katua, nĩwaelesya kana awau ala me sivitalĩnĩ ũũ nĩmaendee na ũkwata ũiiti. Nĩweta kana andũ ala maetiwe sivitalĩnĩ nĩ 17, na nyanya katĩ wa asu matiwa nĩ thayũ. There was a road traffic accident yesterday around 10:30, because we got the information around quarter to 11. So we mobilized our ambulance system, who rushed to the scene of the accident with paramedics. Then they managed to evacuate 17 patients. Unfortunately, six arrived here dead, and we lost two at our casualty. So the remaining nine, five have been treated and discharged. So we have four with us. One is in the ward, a female with fractures, and the other three are here with us doing baseline investigations before they get admission. Ũndũ wĩ o vo, wĩtano no waendeea na kuma kwa mateleva kwĩthĩwa me metho ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũtwaĩĩw'a ndambũka syĩ kĩvathũkany'o na ene maendee na ũtambũka kuma isionĩ sya ndũanĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Rejoice Mutheu, ũla nĩ mũteti kauntinĩ ya Masakũ, nĩwenda amũika kũũngama na kũvĩndũa ũtongoi wa Kenya nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteeletwe mwakanĩ wa 2027. Nĩwaweta kana amũika mena kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa ũtongoi wa Kenya na mayaĩlĩte kweteela kũtũmĩka naĩ nĩ ateti na kũkũna kura noyo nzĩa ya kwonany'a mũũngamo woo ĩũlũ wa ũtongoi. Ĩngĩ nĩwakũlya atongoi ala me ivĩlanĩ kũlilikana watho woo kwĩ mwene nthĩ na kũtũmĩa ĩvinda yĩla yĩtialĩte kwĩanĩsya mawatho moo kwĩ ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũelesya. Mũtheu aelesya kana ve na ene nene ya mũika nthĩnĩ wa maũndũ ma kĩũteti va Kenya, na ĩvuso ya mũika ti kũtũmĩka naĩ nĩ ateti, ateo no nginya mose mwanya woo na kũtetea mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ ĩno ya Kenya. Kota youth mwenzako, nĩndomwĩe ũu, nĩnasya kana ĩvinda yĩivikie, karine ĩno ya 21, twĩasya kana the place of the youth in political space is not being goons, is not being hecklers. Twĩasya kana mesa ya amũika kĩwanzanĩ kya siasa oyu nĩ kwĩmbĩwa twĩ mesanĩ ĩsu. Na twĩasya kana ethĩwa twĩ mesanĩ ĩsu ta amũika, we are breaking them. Twĩkĩte kũivunja. Nũndũ kĩtumi kyake, oyu Kenya na East Africa na Africa, amũika nĩmo aingĩ vyũ nambanĩ. Ona twalika mathĩna ala mekũmbĩlĩte Kenya oyu, twalika ta kũkosa wĩa, ti amũika makosete wĩa. Twalika mathĩna ta kĩsomo, nĩ amũika ala mosoma oyu. Twalika mathĩna ta health care, kana ũima wa mwĩĩ. Oyu nĩ amũika aingĩ ala mekwambĩĩsya family. Vai mata amũika kwĩyumĩlya kũkita ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti nthĩnĩ wa ũsakũani ũngĩ ũla weteeletwe kwĩthĩwa na ũmwe na mwanya kana mena ũtonyi wa kũsakũa kũtongoesya isionĩ kĩvathũkany'o. Na ala mekwenda kũthi kũlatya ivĩla sya women, ũtongoi wa aka, MP, MCA, senators, ĩyumyei. Ndũkasye kana ndwĩ na mbesa, kana ndwĩ na kyaũ. Ona Ndauti, Ngai aimwĩta, asungaa malondu ma ĩthe yake. Kwoou amũika ala twĩ na wĩto wa kũtongoesya kĩwanzanĩ kya siasa. Kwoou twasya kana amũika kĩwanzanĩ kya siasa, twĩyumye na twĩlikye, ti half, kana quarter, kana whichever. Twĩyumye fully, twĩyumye vyũ, twĩ aima kĩwanzanĩ kya siasa. Nĩ ĩvinda yitũ, ĩvinda yitũ ti yũnĩ, ũnĩ witũ ndũvikie kwĩmbwa kĩwanzanĩ kya siasa. Ĩngĩ aimataa na motongoi ala me ivĩlanĩ kũendeea na ĩthukĩĩsya mwene nthĩ na kũthũkũma mwene nthĩ kwĩanana na watho woo, vate kũendeea na ũsukumĩa maũndũ ma ũvinyĩĩa mwene nthĩ kwĩthĩwa ngalama ya kĩmĩkalĩle ĩendee na kwonzya maũndũ kĩvathũkany'o. Nĩnĩsĩ kana ve atongoi ala masakuĩtwe nĩ ene nthĩ. Yaani mwene nthĩ akakwaminya we mũtongoi. Akosa kwĩa akasya kana mũtongoi ũũ nũkũthi kũ represent wasya wakwa mbungenĩ. Mũtongoi ũũ nũkũthi ũ represent wasya wakwa vaya Senate, kana vaya county assemblies. Lakini we mũtongoi ũsakuĩtwe, ũkathi vu na ũkolwa nĩ mwene nthĩ ũla wosakuĩe. Na ndũmwĩa ũu, ũtongoi umaa kwa Ngai. Na Ngai onenga ũtongoi, na weema kũserve andũ make, weema ũtũmĩke andũ make, Ngai no wosaa ũtongoi ũsu. Kwoou we mũtongoi, na nĩmwĩyĩsĩ mũno, ala mũtenda ĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Mwene nthĩ akwete kũthĩna nũndũ wa ũkya, nũndũ wa syana, nũndũ wa masomo, nĩmongelekile school fees. Naku we wĩ vau, wetelete ũke ĩngĩ after 5 years, kũla kwĩ mwene nthĩ, etũmũnenge 500 nĩ kenda akũnĩe kura. Twenda ũmwĩe ũu, Akenya nĩmeovie, na yu mayũsa kwa atongoi ala mate methukĩĩsya. Kumana na kĩĩ, ĩkũlya ene nthĩ onthe kwĩyũmbanĩsya kũvĩndũa ũtongoi nthĩnĩ wa ũsakũani ũla weteletwe, na kĩĩ kĩtonyeka kwĩsĩla kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kura. Na bado twĩ na wĩkwatyo, na wĩkwatyo witũ oyu wĩ vaya ballotini. Akenya nĩtũthĩnĩte ũu, after twelekele 2027, tũikatate kũlwa nĩ mathĩna ala tũvĩtĩte nũndũ wa ũtongoi mũthũku. Nũndũ nĩasya ũu, Kenya twĩna mathĩna ma mbesa kana mathĩna ma resources. Kenya twĩna kĩndũ kĩtawa leadership crisis. Na Kenya na andũ ma Masaku, ethĩwa nĩtwenda ũmina mathĩna amwe ma Kenya, twamba ũmina kĩndũ kĩĩ kĩtawa leadership crisis, which is bad governance na poor leadership. Mwĩna silaha, na silaha, mwĩna silaha sya kũvĩndũa Kenya, na silaha syenyu nĩ kura syenyu. Wa kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mutisya. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu, tũsyokelele ĩkũlyo yitũ ĩla yĩkũlĩtye, we nũkwĩtĩkĩlana na ũneeni wa Seneta wa Ilovi Edwin Sifuna kana kĩla ngalĩko ya Kenya measya Mũsumbĩ Ruto nĩ one term? Ngalĩkonĩ ya 23915 Mũtongoi TV, tweteelei ũsakũani wa 2027, Mũsumbĩ Ruto akaketha kĩla wavandie. Kura sya 2027 nĩyo ndanzi, onetha masakũiwe nĩ mwene nthĩ, wembe nĩ ule ule. Eĩtwa Peter Mboya kuma ngalĩkonĩ sya Kalongo, kũya Kĩlungu. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o ũtũmani twĩ naw'o kũvikĩa oyu. Endeea na ũtũtũmĩa ũsũngĩo waku nambanĩ ya 23915 kana mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩle. Nĩtwĩtha twĩosa ũsũngĩo waku. Twendete ũthyũmũonĩ, nĩtũsyokethetye. Nature Vital Wellness Center. Twĩtũngĩa mũvea nũndũ wa kũtũtw'ĩkĩthya kliniki namba ĩmwe kwa kũkũiita. Tũitũmĩa ndawa ite na chemicals kana pure natural medicine, na kũtũsakũa twĩthĩwe naku savalĩnĩ yaku ya kũmantha ũvosyo mwakanĩ ũũ wa 2025. Na yu kĩtuminĩ kĩu, twĩũtangasĩa kliniki kya matukũ 8 mweinĩ wa mbee mwakanĩ twathi, kĩla kĩkethĩwa Wote nyũmbanĩ ya Joyland Villas, Equity Road, first floor, vakuvĩ na kĩwanza kya ngalĩ. Na matukũ 9, tũkethĩwa Emali, nyũmbanĩ ya Eden Mart, first floor, vakuvĩ na maovisi ma KPLC. Kwa maũvoo mbeange, no tũthokee kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Nĩ mũvea nũndũ wa ũsakũa Nature Vital Wellness Center. Nature Vital Wellness Center, twĩkwendea kĩsimisi kĩseo na mwaka mweũ usĩwe nĩ maũathimo. Zuku, home of quality entertainment with reliable internet and affordable satellite TV across the country. For 2999, get your satellite TV dish and decoder with strong signal. Enjoy crystal clear channels, kids shows, sports, local dramas, Nollywood, Nat Geo, and more for 450 per month. Maũndũ Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 29 mwei wa 12 twĩ Kibwezi kũthengeana na Tumaini Clinic kwa Chula sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 30 twĩ Tala kũthengeana na Flavors Restaurant katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Isma Supermarket. Wa katatũ matukũ 31 twĩ Matuu stage kwa Kinatwa Sacco Booking Office kũthengeanĩa na Matumat Supermarket. Wa kana ĩtukũ 1 mwei wa mbee twĩ Kitui Muli Mall, ngolova mbee ovisi namba 54 kũng'ethanĩsya na vengi wa Equity. Wa katano matukũ 2 twĩ Masaku Complex Inn kũthengeanĩa na Rafi Supermarket kũthengeanĩa na Cooperative Bank, na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Ilovi Mũlolongo ĩtheo wa 3Ds Hotel kũng'ethanĩsya na Automat Supermarket kwa flyover ya Yellow. O ĩngĩ wa thanthatũ ũsu twĩ Mũtomo kwa Francis Syanda stage ya Probox ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya vaa nĩ Mũtongoi TV, na ũũ nĩ vilingi wa maũvoo. Aĩmi, na mũno kuma isionĩ ila mbũmũ na ikwataa mbua nini, nĩmathuthw'a kũkumbatĩlya nĩma ya ũĩthya wa nzũkĩ sya ũkĩ mĩũndanĩ kwoo ta nzĩa nene ya kwĩkĩĩthĩsya ngetha na kwĩsianĩa na wasyo ũla methĩĩtwe maikwata mavanda malĩu na mbua nene yaema kũua iwango ila sianĩĩe. Ũu waneenwa nĩ Mary Ndolo wa ĩkundi yĩmwe ya kĩmbene ĩla yĩthĩĩtwe yĩiseũvya soko kwa aĩmi ma nzũkĩ, vala waweta ngalama ya ũĩthya wa nzũkĩ sya ũkĩ nĩ ya nthĩ vyũ ĩisianĩw'a na ĩla ya malĩu. Ken Mũlinge na maũvoo. Doctor Mary Ndolo aineena nĩwaweta nĩma ya ũĩthya wa nzũkĩ sya ũkĩ nĩ mbĩthĩanu isionĩ sya Kibwezi na mawĩthyũlũlũko make kumana nasyo kwĩtha itoanĩe na syĩma sya Kyũlũ vala nzũkĩ itonya kũkwata malaa, vamwe na sua yingĩ ĩla yongelaa laoto wa ũkĩ ũla umaa isionĩ ii. In Kibwezi East, nĩtwĩsĩ the rains are very low, na it's a good place nũndũ it's surrounded by Chyulu Park and Tsavo, na wĩthĩaa ve nzũkĩ mbingĩ mũno, na twendaa kũ encourage farmers mostly ma venture into beekeeping, nũndũ wa sua ya Ũkamba, especially side ya Kibwezi East, wĩthĩaa ũkĩ wa side ya Kibwezi, the ũkĩ is very legit, na nyie nĩ encourage farmers nũndũ no mwene kũi mbua na economy yĩ very high, andũ ma venture into beekeeping. Vala kumana na kĩĩ wathuthya aĩmi isionĩ ii vamwe na kaunti ya Makueni kwa jumla kũkumbatĩlya nĩma ĩĩ ya myatũ na ũkĩ wa nzũkĩ, ĩla waweta yĩ ngalama nini vyũ ĩisianw'a na ngalama ĩla aĩmi malikaa kũĩma malĩu ta mbemba na mailika wasyo wa kũsĩla kwa mbua. Ũĩmi wa nzũkĩ, it's one very simple and affordable farming. Nũndũ kũ keep mwatũ, wamina kwasa mwatũ, nũndũ tũkwĩtha na the traditional beehives, wamina kwasa mũtĩ, it's the work of bees. Vau vangĩ maendelee. Kwoou nĩ kĩndũ very simple, nĩ kĩndũ kĩta require a lot of energy, nĩ kĩndũ kĩta require a lot of your time, na kũ maintain mwatũ nĩ kĩndũ very simple. Na kĩyũ need a lot of finances, kana kĩyũ need a lot of money. Kwoou ndikwona reason wĩ mũĩmi wa wĩ mũĩmi kwĩthwa ũte na mwatũ mũũndanĩ kwaku. Doctor Mary Ndolo ĩngĩ ĩthuthya aĩmi kũkumbatĩlya nĩma ii syonthe iweta malĩu ila mena malaa methaa me methĩanu kwa nzũkĩ kũtwa malaa asu na kũseũvya ũkĩ ũla ũtonya ũmaseũvĩsya ũkwati. Beekeeping compared to other farming, ta kũĩma mbemba kana kũĩma mboso kana ndengũ, beekeeping is very cheaper compared to that. Nũndũ wĩthĩaa ũyĩma mbemba nũenda mbeũ, nũenda kũĩmĩa, nũenda kũvuva ndawa and all that, but beekeeping, kana nũenda matinga ma kũĩma kana mĩlaũ ya kũĩma, but beekeeping you don't need that. Cost, in terms of the cost effect, nini, beekeeping it's very affordable. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. MCA wa Endau Malalani Erastus Mbuno nĩwookĩlya monyungunyĩsyo make kũkũna kana kũkũna ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na syĩndũ nthũku katĩkatĩ wa amũika wodinĩ ĩsu, aikũlya matambya ma mĩtũkĩ moswe kũmina mũtuo ũsu. Nĩwaelesya kana kwĩkinyĩa kwa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila no kwanange ũũnĩ wa amũika na maendeeo ma ndũanĩ. Aikũlya amũika maumanwe na mĩtuo ĩsu na vandũ vake mayĩthĩwa mayosa maũtao kuma kwĩ asyai moo. Atongoi na ĩngĩ aikũlya mĩsyĩ vamwe na ndũa yonthe ĩkonĩ andũ ma mũika na maũndũ matonya kũmauna ta mathaũ na mĩlati ĩngĩ ya kwĩyĩkĩa vinya. Onesmus Kyalo na maũvoo. MCA wa wodi ya Endau Malalani na ĩngĩ mũnini wa alingi mbungenĩ ya kaunti ya Kitui Erastus Mbuno nĩwaweta kĩthikii kyake kya wongeleku wa ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila katĩ wa amũika wodinĩ ĩsu, vala waelesya kana kĩĩ nĩ ũkũno mũnene kwĩ amũika na maendeeo kĩsionĩ kĩu. Aineena Mbuno nĩwaweta kana ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila ũyĩsa kũtethya kũmina mathĩna ma amũika, vala wamakũlya kumya ũtao kũla kwĩ asyai, atongoi ma kĩndĩni na ndũa, no kana kwĩka mĩamũlo ĩla yaĩlĩte. Ti kũkitana na ndawa sya kũmila mũthanganĩ wa Endau na Malalani, mũthanganĩ wa Kitui, na mũthanganĩ wa Kenya, nũndũ amũika aingĩ nĩmethĩĩtwe makwanangĩkĩa katika ndawa sya kũmila. Kwoou nĩkũlasya ithyonthe tũkwatane moko, andũ ma Endau na Malalani, tũkite ndawa sya kũmila katika mũthanga witũ, nĩ kenda tũseũvye suo na tũseũvya ũnĩ wa amũika. O na wĩ o vo, MCA nĩwamenda asyai kwosa jukumu yoo nthĩnĩ ya kũmea amũika, aithingĩlĩla vata wa kũmakonya amũika na maũndũ ma mathaũ, kũkĩlya inengo katĩ wa maũndũ angĩ, no kana kũola wanu na kũkitana na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Nĩkũlasya amũika mamanye kana kũlika syĩkalonĩ sya ndawa ya kũmila ndiũmaanisha mathĩna maku nĩmothela. Aiee, tafadhali tũchange mĩtuo, twanthĩĩe kũlika syĩndũ ila sitonya kũtũtetheesya mĩĩnĩ yitũ, kũtũtetheesya vevanĩ witũ, na kũtũtetheesya ũkwatinĩ witũ. Mbuno nĩwaweta kana ĩthaũ ĩla ĩnathokua wodinĩ ya Doctor Erastus Mbuno Cup nĩ ya kũtetheesya kũola ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila, vala timu kĩvathũkany'o ineekonisye na ĩthaũ ĩĩ. Mafans masupport ilavu sya Endau na Malalani, na andũ ala angĩ mena ngoo ya ũlau motũtetheesya kũkwata kw'oko ilavu nĩ kenda syane. Na ngũkũlya ene nthĩ ma Endau na Malalani makwate amũika moko katika ilavu. Kĩeleelo kĩnene kya kwĩthĩwa na Doctor Mbuno Super Cup, mamanye kana nĩ kũete amũika vamwe, amũika maneenanie. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtwa Onesmus Kyalo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, saa 4 syatilĩka ndatĩka 2, na ũsu nĩw'o mũthya wa Vilingi wa Maũvoo. Nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na nĩatetheanĩsya na Sharon Ndinda, ũla ũnengele vilingi kwa nzĩa ya meko. Twĩna mũvea kwaku nũndũ wa kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo, na kwa vamwe twĩkwendea ũtukũ wa kwaĩla.